Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak thuhmaihruai. Korin khua Khristian hnenih Paul cakuat pakhatnak hi Paul in Korin khua ih a dinsuahmi kawhhran sungah hnaihnawhnak le buainak a um ruangih a nganmi a si. Culai ah Korin khua cu Grik ram ih khuatum zet pakhat a si ih Rom acozah ih ukmi Akhaia peng khuapi a si. Pursum leilawnnak lamah le nunphung daan lam khalah a hmin a thang zet. Cule sualralnak le biaknak phun dangdang lam khalah a hmin a thang zet fawn. Paul in a ngansan duh bikmi cu kawhhran sungih a ummi ṭhenṭhek awknak le sualralnak, nupa sualnak, ṭhit-um awknak thubuai, raithawi sa ei le ei lo thu, kawhhran kilkhawinak, Thlarau Thianghlim laksawng pawl le thawhsalnak thu pawl hi an si. Paul in a tlun ih thubuai a ummi parah hin Thuthang ṭha in ziangtin a sim ti kha hmuhnak thuk zet thawn a langter. Korin cakuat bung 13 ih a ummi Pathian in a minung hnenih a pekmi laksawng thupi bik duhdawtnak hi hi cabu sungah cun mi tam bik ih an theihmi a si. Thutlangpi, thuhram thoknak, bung 1 cang 1 in cang 9, kawhhran sungih ṭhenṭheknak, bung 1 cang 10 in bung 4 cang 21, nupa sualnak le innsungsang thu, bung 5 cang 1 in bung 7 cang 40, Khristian mi le khawvel mi, bung 8 cang 1 in bung 11 cang 1, kawhhran nunnak le Pathian biaknak, bung 11 cang 2 in bung 14 cang 40, Khrih thawhsalnak le Khrih zumtu pawl, bung 15 cang 1 in cang 58, Judea ram Khristian hrang thawhlawm, bung 16 cang 1 in cang 4, pumpak thucahnak le thunetnak, bung 16 cang 5 in cang 24 tiang.